Mani nang u yeng, mani nang u khai ka tnai de. Kwah re u im. Ka nang u lam le, thoh bru no u chuwi. Kwah u yap de yap. Boi ka dang im a. U lam le ym thoh u chuwi. Dau dok symbe u. Neibhah i symbe hi tæ wan bait ki. No chynrang. Hei jingsñiawthooh yong nga samen. A Blai Kynrad. Please take me away from this world. I can't bear this pain anymore. I can't bear this pain anymore. Maya, Maya. Miau. Ri ya ko yoh nga. Chong chong hai tu. Maya, what happened to you? Why you always crying, baby girl? What happened to you? Don't cry. Pura u bru pyrthai ni du u chem jingjar bai, ymtoh du phi. Please. Eh, miau. Eh, miau, nga da palat tadai miau. Nga da palat ba chem jingjar wa re tadai miau. Um sñiaw ne cha de ya. Um sñiaw ne cha de ya. Jingjar sa nga ka ka jing be le sang na do dang khiana. Hado ha. Han pyam ko de mo ini jingjar ya nga. Maya, Maya, ka jingsuk kam ju em ko ha pyrthai ni, ka jingsuk toh ha bneiñ. Wan wan bru wa leh ya i hok, wa leh hi katkam ka aiñ, katkam ka hukum kawa da ong u Blai. Toh u tæ toh u hok wa hok. Wat la da chem kata ka jingjar, ka jingtynjuh chibun jait leh u ya chah bait u tyndoi. Tang ba u ong hi ai pha ka dang im pha ha pyrthai ni ym yoh pha jingsuk, hap hun pha katkam wa da man. Maya, sñiawsih sang u phone u lam nga ong mu ya nga. Miaw para ni u yi ka ka Maya putngen pa isiar ba u phan rot na kiar u lam do ka dwan. Ka jin mesen u mut pa Maya. Maya ham ya mam sket ham thmu pathan i kita ki kyntien yap. Ham yol ti tæ yap to ngo u Blai ba pathan ong ka man u im tymmen na ne. Lada man kam ni le yow pait pha ka ka bei u pa pa tang u yoh pha ki u pait. Wat lada nang pha le i le tang u yoh pha u pait tæ. Halor ka pisa ka tilain ma biang tæ e ka screen ong. U khi u kreh i pha, da nga la bien ba to. U yarap i da nga chong noh ha yong phi katu. Ong noh u pa yong pha. Kular paskhiat, bo chong ha yong i. Lada kular bo chong ha yong i. Hadooh katwan kmen mesen o. Pha be pyntikna nga nadooh i par dang khian hadooh i katæ da pha be pyntikna nga da Yisu kliang i pha katu miaw. Why you always be there for me? I can't help myself without you. U kular be to, nadooh myntu ka sngi u sah noh ha yong phi to. Pan ni ya. Nga ong e pha. Wa. Ym hoi yam, ym hoi duh jingkyrmen pachania u Blai. Kini ki jingjia yong pha. Lada em i jingngait pha, da wir i ka pha kani. Kani ka kjut kani ka chitom yong pha. Tæ pha u jur teng u re u to, ym pha u lam nga ong u armet ne. Ni pha ong ki man armet. Spo ym pha ong ki. Ong ki. Ong ki u pun kjut ne pha. Kat kat dei tæ bei ong pha, teng u re pha, wa ym pha u lam wa pun khon pa tæ yang mat check o ha ka poh phone ka man thoh ka ma. Just wait. Tæ yang spare ma thoh ka ini. Dreaming someone is pregnancy, my pregnant meaning. To dream that you or someone else is pregnant represents something new that is developing in your life. A new way of thinking, new idea, new goal, project or new life situation, preparation, choice or consequence are leading toward a new life situation. Apdoi, a period of gestation of idea. Hi, nga yow khra i dam kato. Chnia u Blai ym hoi chia ka du em le. U Blai khlan bor u palat bani de ym pho. Ki ym pho yong i man ki ki saiñ da. Ka saiñ wi u Blai i u tip i prepare. Manda yu i da ym pho i ka man ka man da tæ. Tæ man yow i na da yow tip i prepare tip i duwai da. Ni bha u Blai yow tyndoi kat ka pyrthai ka bneng yow. Chna tæ u ri ktien u wan kler wan slap. Man kam tæ, man kam tæ ong tæ man tæ pha le. Manda sñiaw u Blai u duwai pha tæ hi tæ tæ. Ong Blai ym hoi jia i tæ, tæ ym jia i da ka du em de. Pha ngait ai pha i nga. Pha ym trust ri ka kani ki ym pho to. Tom yo. Everything you came and protect my soul. Oh, han phi ya ong phi wan ka bei chini. Tæ ka man di ong ka ya nga. Ong ki phone da ne lai cha yung. Oh, e u lai cha yung mi tæ. Tæ ka man jai ka tæ lai phi. Oh, skhet daw, sum skhet, lai bha mtum be daw em night duty tæ. Tum yo, oh, e lai por o phone de phone. Phi pyrkhat hi phi, ap kat wa yi phi nga tang u khana oi phi tæ. To nga da sñiawthooh i ata. Ni bha ka bei yong nga ka bru bha ta no. Ha o ka bru bha tang mhoi u ri khun sting phi. To to i u sum chwa mi tæ, chibet o lai duty o. Ta ta. Ade, ta man sa tæ le o. Ade u tu sngi wa lai ka nga chalot nam yo ka ta. Hadom em de wan ko. Di nur hi de ka tip ka nga yang ka hi ni ne. Uff. Ka man sang tu parla de, dum tip maya pa. Jingskhet maya pa u le tæ. Yarap e u nga de. Ka ong bei, pait bei mho le phi u pa kam ni le. Kat u yo tæ e jingsneng u ka bathan u le ka kam ni. Uff, ku khon ko. Yang ba em re u lai em re tæ. Wi sñiaw bun bru he ko he chini. Sñiaw em ko pynyam khon haro nuro. Tæ jingchar sang kat kat ini. Kuchut tæ khle ngai ni ba ya dukan ni kan ni ba hon ka ngau pat kham sen. Kam tæ ba tæ ne complain ko, kam tæ ba complain ko. Pyrkhat ka su i nga ba. Pyrkhat tæ ko i ka. Kam tæ ba ong ba ko. Da du symbi u lam. Da du symbi u lam. Mana thiah ka le no. Kam tæ ba. Ngam ye de tang kat u batai le tip kaman le o. Sñiaw si iskher kthang kthang ba imsi no. Tip i le em sñiawthooh ko. I le em man ka kam ka lady ne. Da ong mi kam tæ ba complain ko. Tæ i u ong ani ka lady u wan ki ka chaka. Ni bha ka lady kam em complain ka nga, i da tip i ym yoh khon de i, ni bha ka lady da he u re ko. Tæ i ym em tæ u i complain kam tæ. Ym phær, ym phær i. Ham pyrkhat i tæ mho tin sar, mho syrsa, mho ong. Ri yu, ri yu sumar nga ne. U tu bru ong man em khon tæ, do symbe o ni tæ, em ri, em sumar nga, u tu bru tat, wa bi se, ka symbe tat em lang chwa i ka nong. Nadooh kita ki kaman ita ong kita ki, nadooh tu Abraham em re, wi re tu. Nadooh kita ki Adam, nadooh kita ki im, tat ki ong ki sa ka symbe ta phong. Mi yap mi im le em phær pong. Ka bi sian tang ta ka maya. Tæ im tæ lam mi em sñiaw si. Tæ i u pha na ka lady wan klam man ko ya ka. Mo. U lai chwa o. Ana tæ klu sñiaw chem mi ni sñiaw la kam chem ba u blai. Khublei chibun patngen ki msian tæ i. Mi pha wan ka lady mi tæ wan ka chiong i mo. I jingmut yong tu da khar yow phi kam ne ne jingmut u. Lada jia u ben phi u maya tæ daw i phi kata ka spah kata ka phaw. Kata ka wi yoh phi le daw i phi u. Yoh yoh u rah thei tai. Mi tæ tæ, ne srong phi u thok chukor. Wa em kidnap o, em le o kam tæ kam tæ, em dai bor. Halor yo. Da ki khmat ka bru pyrthai di yoh yo o hi wa dai. O hi wan chnong u. Ne srong phi phon di pa sin. I ngal de man nong rep um tip tang wa u bi le. Nga em khli em pyrja bi o pyrkhat. Teste ka buit sang u, ka mun sang ki bru ro ong ba ki toh ki dkhar. Wa bha ne. Tu u bha hi nga yo pyrthai ne. U dkhar le u bha hi tæ bha ba u. U Pnar le u bha hi tæ bha ba u. U Khasi le u bha hi tæ bha ba u. Toh u bha wa ro ai. Chong hi jait bru tu ma. Ho, tæ chong hi jait bru tang u dkhar u si tu u buit tu u se. Mtoh kam i ki Pnar ki Khasi tæ. I tæ le da si i le i pynyo i jrong jrong poi poi hi nong. U dkhar anta u buit tu u tæ ra u tæ. I tæ mra i nong. Manda yo saliat, yo saliat hi tæ. Manda ong i maya chwi tæ maya hi i chwi tæ. I kan tæ phak phak se. Toh pang kam ki dei buit po. Ong ba i tæ chi sien chi lai ba ong tæ man ki dei ar sap. Toh i ong phi nai. Tangwa teng sar o bai manda em semen ha yung. Mbi o dani bai daw le jadu nga toh daw dkhar. Teng sang o. Mtoh ong ki dkhar em jadu ki ne. Tip. Phi pathan tip em jadu, em jadamu. Tip di kal di param phi chpang kata ka jadu wa nai de. Hatu phin sham hai ei. Langi wat sau dong pyrthei. Kum kali ba i me, ym don shuh ha pyrthei. Kum ka ïing ba i me, jingsuk jingkmen ka shlei ha la rympei. Aha, aha, ha la rympei. To be se kol er to wan be shanga. Abi masa duk biang u wan cha chnong tre biang o. Wat kam wan de chini ne. Be ka nga, ka tu chna no ka leh jadu no ka. Leh jadu no bit ka nga do bot duk ka nga bot chini be tæ. Ong di nga ne. Tip ko to em jadu. Ang pli Kynrad ba bita. To ni ka sngi tu mia ba ko. Krik krik krak krak na tu. U bru wa. Tangwa. Yang. Yang. Sur khai ka. Ka ong tu sur tæ. Janai hala ka tynrai, janai ha jingim, batu kynsai, janai. Mai leh cha slem sang ram de wan. Abi dep nga be. Dep nga tim, dep nga chrai, man yu leh chu leh stai a. Nulai, cha yong ka kong jrong. Nto cha yong ka leh u pha, pha wan ka nga. Se. Dang mut a dei wi, tæ ka tu man ka nga dei wi. E, e pai wan ka to. Mut a tæ tho tre chai ne. Khnang wa. Mut yow leh kam u jai ne khnang yow u khana wa toh. Wa toh u ram toh u khon yong ka ne. Tang wa pait u rukom leh an ram yow bang ong khana. Ka da tip u than toh ka bei u tæ ri. Tip hi de tang ka mon man u leh. Ka leh leh siang suk sang ka u. Siang in sang tæ. Kat wa khang leh mi ye de u. O de nga. Leh sang kat wa klam leh msñiaw thoh pa. Dok ngi pham e la tæ la u khon o u ka tu ka jrong. Ore, mar phi u tre pa leh. Um ye phi u psñiaw thoh de nga than chibon phi o nga de man kam ka bru para. Ish. Hi wan khat sa ko li klam i ka de nga. Tæ tæ jan yu nga nong phi la tæ thoh de nga tu la Shillong tæ. Nya por phi yo. Oho, hap lai pho. Pha em pho hapoh i control yong nga. Mto u lai e pho kam tæ u lai Shillong e pho khlem i por nga. Mai ka mani tæ ngam em u i kot u phi u lai wan le u khang phi nga. Oho, le ni kot pho nga le. Ka pisa yong nga yoh pho. Chi ser khu le yong nga yoh pho. Dong chi dong i riam i baj. Roi da yong nga ba yoh pho. Hap lai pho. Oh, hantia hadooh dooh kat kat itæ ba phi cha control phi tæ nga la bor hoi su khana yu ram. U toh ka bei yong u ka jrong. Kaman ong pho, kaman ong pho. Ri ka tu tæ kaman le au yap mo im mo ka tu bia. Han bia da cha control ho u ka tu. Tang kat lai Shillong lam yoh ka ti lok de i pynbai ya kaman jia nga. Ye yoh ande pho pyrkhat. Pi pi wat. Sñiaw pho. Aha, mbin tæ mbin wat ani chisen. Nga da dep i pynbai wi ki lok a. Bien pho, dil thop tu ki check tu ro ki jait ki i pha. Pyndong noh cha nga ro jait mem kam de. Li thoh ta li thoh a tangwa. U khana de ka sabut u khana ya. Ka jingskhet u khana ya. Li khana ka jingskhet le pha u chak set. Pha yu ngai bit pha yu ong a. Ari skhet ba nga skhet ma a chak set ni pha. Chi tip ka tu ka jrong ka pi u ar ka ya. U le a kam tu ki kam te. Wa chak set hok ngam ai. Kaman le a. Sñiaw pha ne, sñiaw pha ne, pha mut pha ya nga u jingjar. Ham dur u toh ya nga u jingjar, i pha ka nong le u jingjar. Nga u nong pha ngam jingjar o. Tu pha ki bru ki biang spah ki mjuk chem ki ka ta ka jingjar le no le no le. Toh, le de man kam tæ le em pher hi. De li khana de en chak set le de hun hi o chak set o. I kam ma si bi le yong nga. Tæ biang i chak set o. Ban cha thok cha chukor hi ki lok o. Pha chak set o toh. Nga lai Shillong ba yo tæ de li khana i ka. Ehe. Tæ him ki tæ ki tiar ki ta ro jait na nga na sari. Yang li thok ka tæ ka check le mbin de ka. I bam ka jai blo le de hoi. Tæ de bor li thoh pha nga yang pha ni. Wat wat lem kam ta ta pha thoh ruk pistol sia ta pha. Ham kheiñ ke u, uni u Amit Shah. Da por ki bru kheiñ ke. Bi kular phi nga, thik thik kular phi nga. Han bia, tang chiteng ti le ym pu poi. Tæ kylla pho, de dien chaphrang. Ong phi nga waroh chirta ym khana pho. Ong phi nga waroh chirta ngait beit phi u ong o. Tæ nga mut u ngait beit u ong phi tæ phi wan. Ym chah phi u lai Shillong. Tæ ki lok yong nga da u phah i chem tæ. Da thok ki tæ. Daw duh jingchaniah nong. Phi tæ ym i pynbeit chwa phi wa nga tæ. Ym i pynbeit chwa phi wa nga na ai tæ. U phi su leh u ong i phi su leh o. Tæ ym em wan pynbeit phi tæ kammon leh o. Pyrkhat ma da phi hoi mo. U leh thurmur leh ki e o. Da biang hi katæ ym emkam de ya kram siang thoh i tæ di, thoh i tæ wi check di. Da ni ba poh muna ba tu em ki tæ. Sai katæ katæ tæ i. Ngam siang bang ki bru kiwa kylla duh chiteng por hi. Nga siang suk ha pha ni por dep ya. Katæ de wi kylla pha nga tom pher kylla pha le. Ri kammon tæ le o. Thok ki tu ki lok em ri. Yow le yow ong u boi tæ duh skhet wa ym yoh de tang ja de mai. Jingjar sa mai tæ. Pyrkhat pyrkhat hi tu hu bi pyneng de phi thoh an tæ ki check ki tæ waroh i jait. Tæ i changa. Pyrkhat. Oh, kan i yow kmen yow khat ha mi chang i nai. U suk sang thei. Kam ni bai nai tæ yow bang ha. Ha. Kan ni tæ da kmen o. Da yoh dawai tæ nong. He, kammon tæ da yoh dawai, dawai ki. Yow tip hi. Katni da sñiawthooh jingmut ka Aisha wa nga. Wa ong ko lini manda yoh khon ka diah yong ka. Dep tæ yoh i chong wa ni. Naram se mi tæ sñiawsuk hi e. Mi tæ du chynrang tæ biang i, i kynthai se wa jingjar. Manda yoh bru ni ka tæ, leh beiñ leh khoh ka tæ jingjar sang. Wat da nga la katni wa da heh ale, da tymmen ale dang jingjar ka. Tæ tip, ni ham leh beiñ ka ka pli tæ ka Aisha da man kat man leh ma. Ri, ka itæ tæ duhai. Ri, nga sñiaw la duh ka na itæ. Nga da yap hi o. Tæ pait sene, ya man mi kam u lok yong nga wa than. Tip mi kammon man u lok yong nga. Sñiaw mi nyngkong ki sngi tip mi. Kamni na man u nyngkong ki sngi. Yaw ya ngam tip de tang ong. Mhaw duh nga. Nadooh wa dep jia ya nga itu waroh itu khana ya me nong, nadooh itu por kynching u nga, hadooh ne ka sngi le kynching beit u nga. Katæ pathan dang suba si u nga. Kat u ya jan u ya dai u ri wa me kamni sñiawsuk u me. Dang suba si u nga da ong o. Utu toh man u ka u khon yong nga ne. Dep ne tæ tæ. Ong tip ka kam pha tu. Duh di thok duh di sukar beit ong u nga. Ade, kwah sang u chem to lok phi. Lem ya phi u, pyni chem phi u, ngai u sneng ya u da nga. Neibhah, mhaw man bru wam tei le da nga u khynnah u sñiawthooh u, le u da u hei le sñiawthooh u. Oi, wa biang bha sene tæ. Biang bha. Em tæ dukan wa jooh la dih kiat bha u nong. Mi pyrchang la ya ni tæ dukan i pynyoo ni ki mi. Tæ parom bo o dep tæ sneng ha o di miat na mo. Mbai ak to, ak to, i to, ak to chong e se ha ka jooh ka ben. Man di yom yu. Dep tæ sneng ha o di miat ne. Ade man ni tæ jingmut ha dukan kiat na mo la yo. Chane, ta pang dukan kiat lai mi. Itæ dukan dukan chai tangwa kat yo o. Tæ dai kiat lagi tæ dukan. Oh, la kam tæ tæ. Biang hi u lai tang da dukan kiat na itæ ngam em kwah suba nong dih ki bru nga. To sien ka sngi da dep dih tæ doi bha yong ka Aisha. Tæ sñiaw ka u jap tæ o. Ngam ni to ka kiat. Naram, bro u nong dih le kam tæ beit se ong u. Nang sdang, nang sdang u dih tæ. Sñiaw ka u yap beit se lok u bam pathi, bam pwai, bam rajai se dang sdang, sdang tam ne. Tæ man mlen, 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 mlen tæ ring ko se. Tæ sñiawsuk ya u man mi kam tæ tam hoi u ring ka mi. Toi wa ong phi. Ram, ni ma di wa yi tat yu suk sang am yu kam khon. Kat em bei mi, tangwa u le na kamon. Kamo sang u khon nga mi di im u khon tæ. Kat mi sner ta yong u. Nga sñiaw kut i chem phi le i tæ be u khon phi kynmo phi. Toi krum de phi u kynmo. Phi thoh bru na cha phi dkha da wi. U tæ da u yap tam. Lada yap u leh, ym em man yap u pa Umsien yong nga, dang im bait u. Tangwa neh bait i yoo u, i dur yong u, i yong put, iwa tkha. Ki khmat yong u at bait myrluh iwa myrluh i neiñ. Tæ ym sñiawthooh o kamwa itu. Ka kjut i jan. Tæ kynja kjut hi tangwa u pa yong u wan ym sñiawthooh u. Tæ suba bait u wa leh, wa em kam sih wa leh bait o. Ong mi nga, thooh chawi yow yoh khon o. Ngam ye de o maya chawi. Nga kat wa maya u re u pa u khon o. Tæ ym ye de o maya chawi. Mi tæ man kat wa man nga u chong bait o senen. Yong bien hi de u nga maya dooh mynta yong tu khon o. Ym phær. Chong o senen de ym phær hi. Tangwa ki paralok tæ ym hoi dooh o se. Kam i me, kam i ka iwa, hana pynchoi ka iwa nga kattæ de. Sñiawngooh bait i ka toh i por u kha khon ka u yang nga cha hospital. Ka bait u yarap, ka bait u yania u pa yong khon o. Tæ lait u re u nga u tip, mi tæ tip boi da pynyap u nga leh. Sih sang. O skhiat, mylliñ khana i phi ni. Chem ka iwa. Ong ka nga ym boi lai ya cha phi lai Shillong u ka na tæ ym em ngait o. Se bi la ong roh ka nga. Wym em ngait u pa. Wa ka san pon ya lai u phi ya phi. Tang wym ngait se yong ki, i leh itæ. I jingkmen yong nga i leh duk u khang da ki. Hoi mo khang ki kamtæ. Kamtæ mo. Kong Jrong, Kong Jrong. Leh mai ma. Kong Jrong, Kong Jrong. Kammon leh pha? Kammon leh pha nga? I leh wa ka lai pha, i leh i FIR pha nga. He, kammon tæ?